Suban al Facebook este concha su madre que no me deja dormir, carajo. Para que me deje dormir otro día. ¿Cómo dormirá la concha su madre con su señor, este perro de mierda? Todos los días lo sigo. Concha su madre, cortó que la han botado a Arequipa, te cagaron. Y yo estoy pagando los platos rotos acá, pues la culpa de este cagón de mierda.